Mae'r tîm cartref cochion Llanelli dal i ddisgwyl I pwynt cyntaf ers dychwelyd i'r uwch gyngrair. Dyma Can yn chwilio am y rhediad. Maen nhw'n gofyn am lawio, a mae'n mynd I fod y gic o'r smotyn. Joe Lloyd yn ceisio croesi. A'r bêl yn taro yn erbyn yr amddiffynwr Tom Price. Ie, mae llaw allan dydy. Mae'n cic o'r smotyn, obvious fanna. A Danny Williams sydd ar cyfrifoldeb o'r smotyn. Williams yn erbyn Fuller ar I drod dde, reit lawr y canol. A mae Llanelli ar y blaen. Ie, dechrau arbennig yn Llanelli fanna. Dyn nhw'n gallu dropio'n mwy dwfn nawr, mae'n gofod dal I mynd ati achos mae'n llawer mwy amser yn y gêm mae I fynd. A dyma nhw'n chwarae'r bêl ymlaen. A dyma Williams, mae'n croesi ac mae'n ail. A maen nhw wedi dyblu mantais a dyna gol gyntaf Ethan Can yn uwch gyngrair Cymru. Williams yn gwibio lawr y dde ac yn croesi yn berffaith I Ethan Can. Maen nhw ar y blaen o ddwy I ddim. Mae'n arbennig o dda I dechrau fel yma a bydd hi'n diddorol I gweld sut mae Llansawel yn ymateb I hyn. Tren bach Llansawel yn disgwyl croesiad Cian Jenkins ar I drod chwith at y postyn pella, pwysau ar Lewis. Gibbons yn clirio. Ond dyma Price mewn i'r canol. Ruben Davies. Herford at Price. Reit ar draws wyneb y gol ydy'r bwyl wedi croesi. Wel, Walters sydd wedi rhwydo hi. A mae Llansawel nôl yn y gêm. Smonach yn amddiffyn Llanelli. Croesiad Price yn creu y trafferthion. A Tom Walters yn rhwydo ail gol y tymor iddo fe. Ie, mae'n bler a maen nhw'n rhoi siawns I Llansawel dod nôl mewn i'r gêm yma. Dyma Herford eto yn cymryd y bêl ar y cyffyrddiad cyntaf. O, sgiliau hyfryd. O, mae'n sgorio! Wel, seren y sioe heno yw Corey Herford. Gôl gampus gan y gŵr ifanc yma. 11 o'd. Wel, yn curo I ddyn ac yna bollten I gornel pella. Herford jyst yn dangos hyder a o'n i'n expectio sgorio hwnna, o'n i'n meddwl fos o'n trio ffindio'r pas, ond mae'n neud yn arbennig o dda fanna. Bêl dros ben Hopkins, dyma Ruben Davies I gyfle cyntaf yn yr ail hanner trwy'r amddiffynwyr. O, dyna chi beth mae Ruben Davies yn gallu gwneud. Rhwng yr amddiffynwyr yn gelfydd a tro hwn ar I drod chwith yn cremanu'r bêl tu hwnt I Mike Lewis. A wedi bod 2 ddim ar ei hôl I, mae Llansawel 2-2 ar y blaen. Yn mynd trwy nhw'n rhy hawdd a wedyn gweld lle bod gol geidwad ac yn gweld y safle I roi y pêl yn y rhwyd. Arbennig gyda fo. Walters, cyffyrddiad lleia at Ruben Davies. Davies yn creu cyfle I groesi. Walters yn disgwyl ar y foli. Sneith! Bêl yn tasgu allan o gwd cosbi Llanelli. Digon o gyffro yn yr hanner cyntaf. Mwy o gyffro to, a dyma Herford yn gosod y bêl nôl o'r sodliad gan Walters. A Walters wedi gwneud i'n bedyr, a Herford unwaith eto sydd yn creu gwaith gwych yr ysgellwr lawr y chwith yn curo'r eilydd ac am sodliad gan Tom Walters. Dyma beth mae Walters yn gallu neud, meddwl. Mae'n gweld y cyfle, di Llanelli ddim yn barod am y sgil yna ac mae'n mynd mewn i'r gol.